Ni thaizing kan zapi te ruahṭi dingah kaa thimmi Baibal Cathiang hmun hnih ah ka rel lai. A hmunkhatnak ah Salm fung 20 le fung linak, caang thumnak le caang linak. Salm fung 20 le fung linak, caang thumnak le caang linak. Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak thiang le lungthin thiang in a um i siasal kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. A pahnihnak a rel ka duhmi cu Luka thawngṭha dal hra. Luka thawngṭha dal hra caang 20 le caang nganak in caang 30 le caang sarihnak tiang a si lai. Samaria miṭha bianabia. Cun phungbia cawnpiaktu saya pakhat a ra i amah kha foih a hung zalh. Aa thawh i, Saya, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Jesuh nih a leh i, Cathiang nih zeitindah aan chim i an chimmi, an chimmi cu zeitindah sullam naa lak ning a si tiah a ti. Mipa nih cun a leh i, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah naa dawt tluk in na dawt lai a ti, tiah a ti. Jesuh nih cun na bialehnak a hmaan, cucu va tuah law na nung lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw phungbia cawnpiaktu sayapa nih cun thiam hun i coh kha a duh i, ahodah ka innpa cu a si tiah Jesuh kha a hal. Jesuh nih cun a leh i, voikhat cu mipa pakhat kha Jerusalem in Jerikho khua lei ah a vung kal. Cu a vung kal lioah cun damiah nih an rak tlaih i a puan an phoih i an tuk i thilo nung loin an kaltak. Cu lio ah cun tlangbawi pakhat hi cuka lei lam ah cun a vung kal ngelcel. Mipa cu a hei hmuh tikah lam khattelei kam cun a hrial. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Levi mipa pakhat zong cu cuka ah cun a va kal ve. Mipa cu a hei kal hnawh i a hei bihtak i khattelei kam cun a kaltak ve. Sihmanhsehlaw Samaria mipa pakhat cuka leilam i khual a tlawngmi cu cu pa umnak kha a va phan. Amah kha a hmuh tikah a zaang a fak ngaingai. A hei fuh i a hma ah cun chiti le mitsur hang kha a thuh hna i a men hna. Cun mipa cu a saṭil cungah khan a chuan i Khual riahnak inn pakhat ah a kalpi i cuka ah cun a zohkhenh. A thaizing ah ngun tangka phar hnih aa chuah i riahnak inn hngaktu pa cu a pek i amah hi ṭha tein rak zohkhenh law amah caah na lio heumi vialte cu hi lei ka ra kir ṭhan tikah kaan pek ṭhan lai a ti, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun aa thawh i, Hi mi pathum hna lakah hin aho hi dah damiah nih an tlaihmi pa innpa kha a si tiah na ruah tiah a ti. Phungbia cawnpiaktu saya nih cun amah a zaangfaktu kha tiah a leh. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve a ti. Cathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Amen. Nihin kan ram kan miphun ah ral le rai lakah lungrethei in kan um lio caan si ko hmanhsehlaw caan saupi online in siseh minung pumpak in siseh aa tong kho lomi Khrihfabu a kan dawtu thla kan campiaktu le cun online in Pathian biathiang a rak ngai i Pathian a thangṭhatmi vawlei killi ah a ummi zumtu le nau nan zapi te he atu caan te ah online in i hmuh i tonnak caan ṭha kan hmuh tikah Khrihfabu kan lung aa lawm tuk. Khrihfabu men in nan kut kan in tlaih hla. Nan pumpak nunnak le nan rianṭuannak cio ah Pathian nih thluachuah in pe hna seh tiah thla kan in campiak hna. Kan minung pumpak in i tonnak caan ṭha zong thaizing ah khua a dei lai i Pathian nih caan ṭha caan sunglawi tuk a kan pek hrimhrim lai ti kan zumh. Cu zumhnak le ruahchannak he cun hmailei ah ralṭha tein kalṭi hna u law pakhat le pakhat thla i campiak rih ko hna u sih tiah Bawi Khrih min in kaan sawm duh fawn hna. Hi thaizing kan zapi te thazaang lakṭi dingah tlangtar ka duhmi cu kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi Vancung pennak chungah a lut dingmi hna cu ti hi a si. Vancung pennak chungah a lut dingmi hna cu ti hi kan zapi thazaang la ṭi usih tiah sawm kaan duh hna. Lunglawmhnak bia tawite ka van chim ta duh. Khrihfabu unau dang nih kan ruat thiam hram u. Kanmah Zion Tipil Khrihfabu Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak a si caah Khrihfabu kong tawite ka van chim ta lai. February thla nikhat nihnih in kan ram kan miphun ah uknak lei kap ah lungrethei taktak in kan um i zaukphung a thi cuahmah ti tluk in kan thinlung ah kan inn kan tuar cio. Cu nih a hun chuahpimi cu thaithawh zanriah pawcawmnak caah rawlṭam tihal in kan miphun hi kan ei tawnmi kan din tawnmi thazaang umnak ei ding kho ti loin kan um i thilo nung loin atu hi kan um lio caan a si tiah kan ruah. Kan fanu le kan fapa hna an fimthiamnak le an cawnnak kongah COVID-19 nih kum khat chung a hnorsuan tikah lungrethei tuk in kan um i kan fanu le kan fapa hna fimnak le thiamnak, theihnak le hngalhnak le ṭhannak lei kap ah hnah no zik tete hi a corh chun tete a kiak i a zim an kan sihpiak tiin kan thinlung ah kan tuar i nganfak taktak in kan um lio caan a si. Cu bantukin chim ding tampi a um rih lai. Cu bantukin lungrethei tuk in miphun kan um lio caan le khuami vialte kan um lio caan ah hin Zion Tipil Khrihfabu i member dihlak khuakhan lairelnak le member dihlak nih aiawh in ṭuanvo pekmi hruaitu nulepa hna nan khuakhan lairelnak le Nan pastor te kan caah hi caan chungah hin zeitindah nung hna seh, um hna seh, ṭhu hna seh, dir hna seh ti nan kan duhpiaknak le thla nan kan campiaknak. Staff vialte zeitindah um hna seh law, nung hna seh law, khuasa hna seh ti nan kan duhpiaknak kan ruah ṭhan tikah hin Zion Tipil Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim loin um khawh ding a si lo. Kan i lawm taktak. Kumpi kum khat ruahthiam a si. Kumpi kum hnih chung kan rut na tein nihin ni tiang nan pastor te, nan staff pawl kan ṭuan taktakmi zeihmanh a um lo. Cu lio ah cun kan pawng kan kam ah rawlṭam ti hal in thlahlawh fangkhat zong hlam ding ngei lomi tampi um lio caan ah Khrihfabu ah cheuhra cheukhat thawhlawm tampi lungretheihnak hi kong ah hin kan ngei. Sihmanhseh nihin ni tiang nan kan dawt Pathian mithmai nan zoh caah a si. Thlahlawh hlam loin nan kan chia lo. Nan cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu nan khuakhan lairelnak Pathian nih thluachuah an pe hna seh ti kha chim ka duh. Kan tonmi harnak ral kongah rai kongah kan pastor te Kan khua kan ram caah mi santlai mi thianhem nan si khawh hna ding caah cun thla kan in campiak hna nan kan ti. Thluachuah hrimhrim nan kan pek. Nan kan dirkamh. Pastor te zeitik caan paoh i kan luh kan chuah mi zapi ca in nun kan pek khawhnak ding caah hnulei in na kan dirkamh khuaruahhar taktak a si. Zaanghlei cawinak a um tikah zaanghlei va cawi ko u, thazaang va chuah ko u, van he ṭualmal ko u nan kan ti. Nan kan hnek, thluachuah nan kan pek, nan kan dirkamh. Cu lawng si maw si hlah, Khrihfabu mawṭaw hi nihin ni tiang Khrihfabu mawṭaw pathum Pathian nih thluachuah a kan pek. Kan Khrihfabu mawṭaw a pathum ning in aa din bal lo. Kan Khrihfabu mawṭaw a pathum ning in rian a ṭuan peng. Pathian thluachuah taktak a si. Thilri kan ngeimi pawl ihphah puanvorh kan civui lio i kan mi chawng tiangin har kan ton caan i mi zapi ngandamnak le mi zapi himnak rianṭuannak ah nihin ni ah hin Khrihfabu nih nan kan hmanter. Cu lawng si maw si hlah. Kan member chungin tuten ah thazaang chuahnak te kan zoh tikah khuaruahhar a si. Pumpak min kan thlirnak a si lo, kan langhter duhmi um ruang ka van chim ta lai. Mizaw mifak mithi a minung in minung 700 bak atu hi bawmh a si cang. Cu rianṭuannak tlam a tlin khawhnak ding caah driver pawl an dam a hau, an ṭhawn a hau. Rawl lo ti lo in an um lio caan ah siherhnak he Pu Za Uk te chungkhor khar, Reverend Dr. Kharling le chungkhor khar nih rawl chuannak ah um le kheng vialte, me kionak ah um le kheng vialte, ti le rawl einak ding ca um le kheng vialte, a hmunthur fimnak tiangin hmunphiah le hmunthur pung tiangin rian hram na kan thawkpiak. Kan member chungin a teimami nan si, kan i lawm tuk. Kan lungre a thei tuk. Kan zawtnak kong kan hnar kan sawh tikah hnar sawh nih a tlaih khawh lomi mizaw tam tuk kan pawngkam ah um cang tikah portable chest x-ray in ti cu zalnak ding lungre thei tuk in kan um lio caan ah kan pale a simi hna kan Khrihfabu in Chungkhar tampi nih thazaang nan chuah cu lakah cun min ngei tein min lang tein atu ah Pu Thla Bik le chungkhor khar nih sing 60 le sing nga mizaw mifak vialte caah sing nga zanriah an kan hrawmh sing 70. Cu bantukin Pu Ram Cung le chungkhor khar Pu Mawng Mawng le chungkhor khar hna zong nih sing 50 sing 50 bakin mizaw mifak kan u kan nau hna kan zuan hnawh hna lo ahcun atu lio caan hi Pathian nih lam a kan onmi chungah kanmah hrimhrim kan i pumpek i kan ngeihcia kan suingun chawva hrimhrim hi kan samh a hau ti bakin thazaang nan chuahmi kan hmuh tikah kan i lawm taktak. Lawmh lo awk hi a ṭha lo. Cu lawng si lo nihin ni ah hin Khrihfabu chung i rianṭuannak tete kan ngeihmi chung zongah kan mino hna kei zong ka pumpe ve lai thazaang ka chuah ve lai tiah thazaang chuahnak tampi kan hmuh. Mi pumpak tete zong in atu ah zan khuadei in oxygen rawnnak ah sa le ral lakah zan khuadei oxygen tliknak le lekpinak ah cawinak le hlernak ah rawlṭam tihal bu in tampi puma pemi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Hihi liamcia zan tipil Khrihfabu kan nu le kan pa hna thlarau lei kap in a kan hruai hmasa tu hna saduh an rak thah zungzalmi na umnak thlam kha nganter deuh a hri kha soh tiah an rak timi hi nihin ni ah hin Khrihfabu nan thlacamnak thawngin Khrihfabu Pathian a hman ko ti hi langhter ka duh. Kan i lawm taktak. Hi ni le hi caan ah hin Khrihfabu hi a dirhmun zoh ṭhan tikah khuaruahhar a si. Khrihfabu himnak ca ti a dang tein kan i cawkmi oxygen concentrator kan nei. Carson Hall ah lungrethei in kan um. Mizaw 40 caah tiah kan ruahmi a si. Nithum li ah 40 leng an kai. Dawp ding concentrator oxygen a petu kan har. Khrihfabu nih kanmah caah tiah kan i chiahmi lunghnih zong atu ah Carson Hall a phan. Dawtmi nulepa u le nau hna, nihin ni ah hin Khrihfabu muisam timi hi kan Bible nih a kan cawnpiakmi kan zoh ṭhan tikah Khrihfabu muisam zeitik hmanh ah pohpia a si bal lo. Cawhlek a si ti kha an kan cawnpiak zungzal. Nihin Zion tipil Khrihfabu i zumtu nulepa hna nan zumhnak le nan rianṭuannak nan kutsamnak zoh tikah hin hi Khrihfabu i hmailei zongah kan miphun ca kan ram ca Pathian caah mah ka kalak ah aa hui lengmangmi pohpia thinlung put in si loin cawlek thinlung put in Pathian nih hmang chin rih seh, thluachuah pe chin rih seh ti hi nihin ni ah hin lunglawmhnak bia hun chim ka duh. Mah kong mah nih chim tiah a ruatmi zong nan um sual kho men. Nihin ni ah hin miphun himnak le miphun damnak caah a langtlang in mi a cuan i khua a zohtu zong an um ko lai. Sihmanhsehlaw Zion Tipil Khrihfabu hi Pathian nih thluachuah pe chin ko sehlaw pawngkam innpa chakthlang ah a cat cuahmahmi, a thi cuahmahmi, a ṭam cuahmahmi, a hal cuahmahmi, a bawm khotu le a zuan hnawh khotu le a chaan khotu le a chanchuah khotu Khrihfabu ah Pathian nih thluachuah pe in hmang chin ko seh. Zeicahtiah Khrihfabu cu Pathian ta si caah a si ti kha lunglawmhnak bia pepar in vun chim hmasa ka duhmi a si. Kan Baibal Cathiang kan relmi ah khan kan hmuhmi thil a fiangmi te a um. Salm fung 20 le fung linak kan relmi cu ahodah Pathian tlang cung a kai kho lai ti a chimmi cu a kut a thiangmi le a lungthin a thiangmi tiah a ti. Mirang nih cun clean hands and a pure heart တန့်ရှင်းသောလက်နဲ့ဖြူစင်သောနှလုံးသားပိုင်ရှင်သည်သာလျှင် ti khi si. Pathian tinhmi zungzal nunnak ah an kal kho lai tiah a ti. Minung kut cu a thur tuk. Minung thinlung cu a zer tuk. A sual tuk. Sihmanhsehlaw Pathian kut cu a thiang tuk i Pathian thinlung cu a thiang. Pathian thinlung cu a thiang tuk. Nihin kan ram kan miphun himnak caah siseh, kan ram kan miphun damnak caah siseh, kan herh bikmi hi Pathian kut thiang le Pathian thinlung thiang a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu zungzal nunnak ah a kal kho dingmi, a lut kho dingmi cu Pathian kha thinlung dihlak, ruahnak dihlak, ṭhawnnak dihlak, thazaang dihlak in a dawt lai i cun a innpa kha amah aa dawt bantuk a dawmi kha zungzal nunnak ah a kal dingmi an si tiah a kan cawnpiakmi kha a si. Cu chungah cun a tangah kan relmi ah kan hmuhmi cu minung pathum tahchunhnak in aho hi dah innpa a dawtu a si timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih phungbia cawnpiaktu sayapa kha a cawnpiak. Nihin ni ah hin ka thinlung ah ummi cu Samaria mi fapa muisam hi a liam ciami kum thong hnih le kum 20 le ti hrawng hrang i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi cawnpiaknak a chim lio caan i Jerusalem le Jericho karlak i a rak ummi pa lawng kha a si rua lo ka ti. Nihin kan ram kan miphun chungah hin Samaria miṭhapa bantuk innpa a daw i innpa nun a chan i a zuan hnawhtu Pathian nih thluachuah kan miphun sinah kan pek ko ti hi hun, hun langhter ka duh. A pakhatnak ah Hakha Christian Minister Fellowship HCMF kan pale pawl kan khuachung ah tlaihkhih a tongmi fanau unau pawl khamh le chanh ruah ah he chet tiah rian an tuan. Meithel par hmuah chih an tong kan mit hmuh bak ah a si. Lam cungah hrocer an ing. Thonginn ah thongtla rawl hrawm in zanriah ei caan a tlawm ti lo. Sihmanhsehlaw ralchia in an um bal lo, an lung a dong lo, thinfual in nun an i cuh peng rih. Caan pek khawh an i zuam peng rih. Zei ruangah dah si? Tlaihkhih tongmi le thongtla pawl nih luatnak an hmuh khawhnak ding caah a si. Fanau pawl hremnak in an luat khawhnak ding caah a si. Lungrethei vansang au in a ummi chungkhar khar pawl kan hna a ngam khawhnak ding caah a si ti kha kan hmuhmi a si. A si ahcun HCMF i pale caah zeidah hlawknak a um? Hakha Township Public Health Care Committee kan u le pawl lockdown le stay at home thei ko bu in inn ah um thiam loin rai lakah rian an kan ṭuan piak. Biafak fak an tong, mi biafri an ing, inn lam fanh an tong. Khuaruahhar ngai si. Zung lam fanh zong kan tong rih. Phone in an phomh hna, an den hna. Sihmanhsehlaw tangdornak he fimchimh le cawnpiak an i zuam peng. Ral le rai lakah an miphun himnak caah an mipum hrimhrim in an kan telpi peng. Zei ruangah dah si hnga? Mizaw pawl nih damnak an hmuh khawhnak ding caah a si. Kan tarnu, kan tarpa, kan nu le kan pa pawl zawtnak pulrai in an luat khawhnak ding caah a si. Kan miphun ningpi in zawtnak pulrai in kan luat khawhnak ding caah a si. A si ah an caah zeidah hlawknak a um? Kan sibawi te le kan siama te nihin ni ah nun thap bak in an kan thlop, an kan conghhramh, an kan zohkhenh. Thlaruk thla sarih chungah hin mizaw thongruk leng an kan tuamhlawm cang. Cucu mizapi nih philh hna hlah usih. Rengkun le Mandalay ah kal in vaa thlop siseh law a tlawm bik ah singkua singhra a dih ding bak hi free of charge man lak lo bak in kan miphun an kan thlop an kan zohkhenh. Sihmanhsehlaw an phunzai bal lo. Zaanghlei cawi khawh atu tiang ah an i zuam peng rih. Zei ruangah mizapi kan damnak ding caah an duh caah a si. Mizaw mifak kan zawn an kan ruat tuk caah a si. Miphun an kan dawt tuk ruangah a si ti hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Himnak hmun kha an kaltak i an caah ral a sernak hmun ah rian an kan ṭuanpiak. Zei ruangah kan miphun dam seh ṭhawng seh ti an duh caah a si. An ca zeidah a hlawk? Kan mino generation Z pawl nunnak thap in kan khua le kan ram a kan venpiak. Miphun luatnak ca biatak an dirpi. Lungrual tein rian an ṭuanṭi. Rawlṭam le tihal an tuar. Thli lak le ruah lakah harnak phunphun an ing. Sihmanhsehlaw lungdong loin hmai an nor cuahmah. Ralṭhat le ralrin nun an cawng cuahmah rih. Zei ruangah? Miphun luatnak caah a si. Miphun damnak caah a si. Miphun himnak caah a si. Miphun le ram an dawt tuk caah a si. An pumpak caah zeidah a hlawkmi a um? Kan mino generation Z pawl mi zapi damnak ca pumpek bak in rian an ṭuan. Midang nunchan ruangah zan khua an dei, an zaw, anmah lila an hram, an tha di, conghhramh hau zong in an um. Biafak fak an rak kah biafak fak in an rak kah chinchap hna. Market an i chok, an au, kutdong an rak sawh hna. Zantim khumang ah phone phi ngam loin nunchanh phone hngak an si. Covid mizaw zong cawi a hau, pom a hau. Sa le ral lakah mizaw phorh, rawlṭam tihal caan a tam. Sa le ral lakah oxygen dur an tlikpi. Zanṭim ah buhrit bu in an in hnek caan a tlawm te lo. Bat cungah chuih le thongh an tong chap rih. Falam i oxygen dur phorh i motor a rawk i motor va chanh. Pali ah a phan lai kan timi Pariat hrawng a phan, lampi a rak kham. Thlah hnu ah khuachung ah an ṭang le an paw le an hmai ah an bengh, an thong, an lam an chuih hna ahcun kan miphun kan ṭang ah a kan lam i kan miphun kan hnak ah fei na kan chunh i ti tiangin kan thinlung ah kan tuar kan in caan a um. Cu lakah cun kan mino pawl kan ba an ti bal lo. Kan rawlṭam ti an vui bal bal lo. Za cang ko seh tiah an i pumpeknak ah an ngol bak lo. An lung an ṭhul lo. Zei ruangah? Mi zapi damnak ca a si. Mizaw le mifak damnak ca a si. Miphun damnak ca a si. Miphun an dawt tuk ca a si. An caah zeidah a ṭhahnem? Dawtmi nulepa hna, mah nun pawcawm kaltak in ramdamnak lam a thimtu hna nih harnak le sifahnak si ko hmanh sehlaw biatak lam an thim cang. Upatnak vialte, duhdim khuasaknak vialte, chungkhar khuasak ṭha vialte an kaltak dih. A har bikmi nun lam an thim. Sihmanhsehlaw kan si a fak tuk cang an ti bal lo. Ka lung ka le tiah lungdiriam tein an ti bal lo. Zei ruangah? Dinnak an ṭanh ruangah a si. Felnak an ṭanh ruangah a si. Miphun le ram caah kan tuah khawh chunh te tiah an nun an thar caah a si. Miphun le rampi huap in an kan dawt tuk caah a si. An caah zeidah a ṭhahnem, zei santlaihnak, zei hlawknak dah an hmuh? Kan ram le kan miphun caah nunthap in rak i pumpe rih ko u. Miphun damnak caah cun rak teima rih ko u. Khuami damnak le khuapi himnak caah cun rak i hne ṭualmal ko u tiah bianem le holh thlum in a kan forhfialtu ngeihchunh suingun chawva in siseh, ruahnak thinlung ṭhaṭha in siseh, a kan dirkamhtu le a kan bawmchantu ram nuam ram ṭha um vawlei killi ah ummi Laitlai unau vialte an cungah lunglawmh lo a ṭha lo. Kan lung aa lawm tuk. Kan miphun khamtu le kan miphun chanhtu ah, kan miphun rawl a ṭam caan ah rawl petu ah, kan miphun ti a hal caan ah tithiang tikik te dinhtu ah, kan miphun hi a mitthli a tla i a hrum ai lio caan ah hnemtu le hramtu ah Pathian nih a hman i thluachuah a pekmi hna an si. Kan i lawm taktak. Pathian nih kan miphun himnak le damnak ah hmang chin rih hna seh, thluachuah pe rih ko hna seh tiah fakpi in thla campiak hna usih. Hmurka nih a tlin lai lo, bia le holh nih a daih lai lo. Cu bantuk in a thi cuahmahmi, a nunnak a dih cuahmahmi, a thaw a cat cuahmahmi, tha le zaang ngei ti lo i a derthawm cuahmahmi, thihnak lam a panh cuahmahmi minung le miphun nunnak caah damnak caah congnak le hramhnak caah cawmnak le kennak caah a lamkip in thazaang a chuahtu vialte hna hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi innpa a dawtu Samaria mi ṭhapa bak kha an si dih ko tiah nihin ni ah hin hika hmun ah hin chim ka duh. Cu lakah cun miralchia, mah zawn lawng aa ruatmi, mah chungkhar himnak le damnak lawng a tuaktan zungzalmi zong cu rak um a si ve. A poi bikmi cu miphun himnak le damnak caah kan miphun nih zeidah a tuah ti zong fiangfai tein hngalh huaha loin utlak bang mah pumpak le chungkhar tikhor chungah a dak sawsawhmi, cangai bang mah pumpak le chungkhar kua chungah a hrang sawsawhmi rak um a si ve. Mah bantuk minung kan um ve zong cu vawlei phung a tlinnak a si ti tu in ruat ko usih law duh a nung lo taktak nain i ngaithiam ṭhiamṭhiam ko hna usih. I ngaithiam ṭhiamṭhiam ko hna usih. Tlangbawi le Levi mi lungput le nunning ziaza a si tiah kan thinlung ah a um men lai natein kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak nih cun a rem khawh ṭhan ko, a ser khawh ṭhan ko. Samaria miṭhapa lungput le nunning ziaza ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a thlen ṭhan khawh ko ti zong kha philh loin an caah thla cam usih. Thazaang pe hna usih. Kan zapi te kan i ngaihthiam i kan lung a sau kan thin a fual a si ahcun nihin ni ah kan chim bantukin utlak bang cangai bang a simi hna zong kha aa dawh tukmi midang nun aa hrawm thiammi midang nun a hrawmh khomi duh a nung tukmi Pathian fanu fapa dawh ah Samaria mi ṭhapa ah an i thleng ṭhiamṭhiam ko lai ti zong philh hna hlah usih ti zong hika hmun ah hin hun chim ka duhmi a si. Dawtmi nu le pa le nau hna, kan khua, kan ram, kan miphun atu lio caan ah zei bantuk dirhmun ah dah kan dir ti hi dai tein thla cam bu tein ṭihnak le phannak zawtnak le fahnak ruang i ral le rai ruang i lungretheihnak vialte kha chiahtak ta in kan sining taktak te kha ruat hna usih law cu kan sining taktak te hngal thei bu tein Pathian fuhpanh hna usih law cu chungah cun Pathian nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh timi te kha ruah khawh i zuam hna usih law kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nihin ni ah hin thaizing ah maw kiptu ah maw zeitik ah dah kan thih lai ti zong aa hngal lomi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak ah kal a duhmi zungzal nunnak phak a duhmi lawngte kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi kan biakmi kan Pathian nih lam a kan hmuhsakmi zungzal nunnak phaknak lam a simi a thianghlimmi kut le a thianghlimmi lungput he Samaria miṭhapa bang pawngkam minung hawi hna caah miphun ram himnak le damnak caah Bawipa ka nun hi run ka hmang ve ko tiah thlacam bu tein caan hman i zuam ko hna usih tiah Bawi Khrih min in sawm kaan duhmi hna a si. Kan zapi caah Bawipa Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram seh. Amen.